Sawv ntxov los tau kawm ces nej paub tias tes txhav txhav na yom, tus tsis keej na yom, sawv ntxov tau kawm na. Kuj yog tias txhawm siab rau yus tej YouTube xwb na. Kuj yog tias tam sim no kuj yog tias pom ib tug tuaj tom qab na yom, pom tus qab kiag no na yom, kuj yog tau tua yom, tau daus laim na yom. First blood. Kuj yog tias pom ib tug nyob rau hauv na yom, kuj tab tom tua cov phooj ywg yom. Nws kuj yog tias tsis pom kuv na, kuv tuaj vij sab nraud no mus tua yom. ໂອ້ໂຫ ຫົວແຕກແລ້ວ. Kuj yog tias thaum xub no tua keej tsis maiv plig zog ces yus kuj tau swb thiab na yom. Kuj yog pom tias pom yog sab nab tas, ໂອ້ໂຫ sab nab tas lawm 1 ต่อ 1 yom. First blood. Double kill. First blood. Triple kill. First blood.